Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ здукъясӧ видзӧданныд «Талун» программа, студияын Анастасия Тюрнина, и выпускын сӧмын медшӧрыс. Пыдди пуктӧмӧн. Знаю, что вы сражаетесь бесстрашно, рискуя собой. Защищаете жизнь мирных граждан. Проводите смелые, дерзкие операции, уничтожаете вражеские диверсионные группы. Россияса национальнӧй гвардия пасйӧ профессиональнӧй гаж. Ӧтувъя удж. Очень важно то, что сами люди выбирают эти проекты. Регионса 15 сюрс олысь пырӧдчисны нин йӧзкостса бюджет серти инъяс видлалӧмӧ. Вермӧм йылысь кевмысьӧм. Экстремальный вид пения, но очень звонкий, очень мощный. Комиысь Алексей Исаков петкӧдчас сьыланкывйӧн Россияса конкурсын. Россияса национальнӧй гвардия пасйӧ профессиональнӧй гаж, сэтчӧ пырӧны пытшкӧс войскаяс, СОБР да ОМОН отрядъяс, вневедомственнӧй охрана, канму контроль юкӧн. Мукӧд ведомствокӧд ӧттшӧтш. Росгвардия тышкасьӧ терроризм да экстремизмкӧд, дӧзьӧритӧ общественнӧй пӧрадок. Гажӧн росгвардеецъясӧс чолӧмаліс президент Владимир Путин. Хочу искренне поблагодарить вас за мужество, верность Родине и славным ратным традициям, за ваш вклад в обеспечение правопорядка, суверенитета и безопасности России. Особо хочу отметить наших товарищей, которые несут службу на Донбассе и в Новороссии, в районах, расположенных в непосредственной близости от зоны боевых действий. Знаю, что вы сражаетесь бесстрашно, рискуя собой. Защищаете жизнь мирных граждан. Проводите смелые, дерзкие операции, уничтожаете вражеские диверсионные группы. Помогаете обеспечивать прикрытие государственной границы, надёжную работу армейских коммуникаций и безопасность тыла наших частей и подразделений. Мы всегда будем помнить героев, павших в праведной борьбе за Россию, за будущее нашего народа. Торъя военнӧй операциялӧн медводдза лунсянь Росгвардияын зільысьяс олӧмӧ пӧртӧны боевӧй могъяс. Тайӧс пасйӧма абу сӧмын торъя вермӧмъясӧн, но и боевӧй наградаясӧн. 11 офицерлы сетӧма Россияса Геройлысь ним. Кольӧм во тшӧтш и торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчӧмысь матӧ 13 сюрс да джын росгвардеецӧс пасйӧма канму наградаясӧн. 43 сюрслы сетісны ведомственнӧйясӧс. Коми Республикаса Юралысь ветліс передӧвӧйӧ, нуис гуманитарнӧй кыптас да сеталіс наградаяс миян боечьяслы. Рядового Диденко Сергея Алексеевича. Погиб смертью храбрых. Градами работать нашими по нам. Ну, кассеты. Но мы готовы, мы настроены, у нас есть цель, мы защищаем свою родину. Пусть мы далеко от Коми, родина у нас одна. Носите их с гордостью, с честью и выполняйте воинский долг. Республика вас ждёт. Мы думаем, поддерживаем, помогаем всей республикой, нашим ребятам, вам. Поэтому бейте врага и возвращайтесь домой с победой. Ура! Комиын торъя военнӧй операцияын доймалӧм ветеранъяслы заводитісны уджавны спортзалъяс. «Защитники Отечества» фонд заводитіс пӧртны олӧмӧ «Сильные духом» уджтас. Пызанса теннис, варччӧм, волейбол, весиг ньӧвйӧн лыйсьӧм серти медводдза тренировкаяс мунісны Максаковка республикаса шӧринын. Роман Костюченков вӧлі Визинын предпринимательӧн. 23-ӧд вося январын кырымаліс Россияса оборона министерствокӧд контракт. Августын Бахмут дорын сьӧкыда ранитісны кокас, локтіс гортас. Ӧні реабилитация вылын. Роман кӧсйӧ ӧдйӧджык бурдӧдчыны, мунны бӧр передӧвӧй вылӧ. Занимаемся активно спортом. Ӧні занимайтча спортӧн, адаптивнӧй спорт ёна отсалӧ. Романкӧд тшӧтш бассейнӧ волӧны спецоперацияса мукӧд участникъяс, вежоннас некымынысь. Ва пиын спортивнӧй упражнениеяс отсалӧны бурдны, зумыдмӧдны дзоньвидзалун. Лысьӧм легӧдӧм вылӧ мунӧ этшаджык вын. Тайӧ тӧдчана реабилитация дырйи, кор оз позь ёна вӧрны ки-кокъясӧн. У нас занятия три раза в неделю. Ми куимысь вежоннас волам, ставӧн тӧдӧны, мый ва быдторйысь отсалӧ, ранаяс абу ӧткодьӧсь, кодлӧнкӧ доймӧ мышкуыс, голяыс, вӧляникысь уялӧны зэв бур. Весь организм абсолютно восстанавливается быстрее, потому что движение — это жизнь. Организм ӧдйӧджык бурдӧ, сы вӧсна мый вӧрны-легны — тайӧ и эм олӧмыс. Ва пиын ки-кокъяс ӧдйӧджык ёнмӧны, валӧн температура нӧшта виръяйтӧ, закаляйтӧ. Расписаниеын и мукӧд спорт сикасъяс: пызанвывса теннис, волейбол, ньӧвйӧн лыйсьӧм. Быдӧн вермас бӧрйыны сьӧлӧм серти, сэсся позяс и ордйысьӧм вылӧ ветлыны. «Защитники Отечества» кубок вылысь, коді муніс Калугаын, миян спортсменъяс воисны вермӧмъясӧн. Была отправлена первая команда на кубок «Защитники Отечества» в Калуге. Мӧдӧдлім медводдза команда Калугаӧ. Миян зонъяс ордйысисны спортивнӧй мероприятиеясын, вайисны медальяс да кубокъяс. Сідзкӧ, налӧн вермӧмъяс лоасны на. «Лолӧн вынаӧсь» проект отсалӧ ветеранъяслы велавны мирнӧй олӧмӧ, сӧвмӧдӧ налысь кужӧмлунъяс. Мартсянь республика пасьта спортивнӧй залъяс восьтасны ӧдзӧсъяс СВО-са ветеранъяслы, кодъясӧс ранитлісны спецоперация вылын. Быд муниципалитетын лӧсьӧдасны аслыссикас программаяс. Мы сегодня работаем с каждым муниципалитетом. Ми уджалам быд кар-районкӧд, быдӧн бӧръяс аслыныс лӧсялана спорт сикас, мый вермасны вӧзйыны ветеранъяслы. Ёнджыкасӧ тайӧ бассейн, кӧнкӧ киӧн вермасьӧм, пауэрлифтинг, волейбол. Медым спортсменъясӧс ёнджыка ышӧдны, кутасны нуӧдны ордйысьӧмъяс. Арнас Комиын нуӧдасны «Защитники Отечества» кубоклысь регионса этап. Быдӧн вермас видлыны ассьыс вынъяс, а медбуръяс ветласны федеральнӧй тшупӧд вылӧ. Елена Хозяинова, Ксения Лосева, Алексей Корчма, Иван Богомолов, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. Россия дорӧ Крым да Севастополь йитчӧмлӧн 10 волы сиисны Ухтаса лагерьлысь выль смена. Каникулъяс дырйи Карчевский нима шӧринӧ воисны ныв-зон и коллялӧны кад «Движение первых»-ӧ пырысьяскӧд пӧльзаӧн. Торъя программа йылысь водзӧ мунысь репортаж. Ухтасаяс выль велӧдчан воӧ зіля йитчисны «Движение первых» дорӧ. Профильнӧй сменаӧн, мый сиисны Крымлӧн Россия дорӧ йитчӧмлӧн 10 во тырӧмлы, Ухтаса школаясын водзмӧстчысьяс тӧдмасьӧны ӧта-мӧдыскӧд. Том йӧзлӧн ӧтмунӧм отсалӧ сӧвмыны енбиа туйвизьын, наука, медиа, спортын, чужан му радейтӧмын. Смена восьтӧм водзын сьӧв олӧмӧн казьтывлісны Крокус Сити Холлын погибнитӧмаясӧс. Чужан му радейтысьяс пыр ӧтлаынӧсь быд кадӧ. Патриотическӧй туйвизь «Движение первых»-лӧн медшӧръяс лыдын. Таво воигӧн туйдысь да челядь сёрнитӧны Крым да Севастополь Россия дорӧ йитчӧм йылысь. В этом году эта смена посвящена десятилетию, замечательной такой дате, десятилетию воссоединения Крыма и России. Таво тайӧ сменаыс сиӧма Россия да Крымлӧн йитчӧмлӧн 10 во тырӧмлы. Уна тор сиӧма талы, лагерын. А нӧшта велӧдчасны, дасьтӧны проектъяс, история туяласны, аддзысьласны нималана йӧзкӧд да сідз водзӧ. Уна бур тор ваяс сменаыс. Медводдза лунӧ Ухтаса том войтыр видзӧдісны Россиялӧн космическӧй историялы сиӧм фильм. Ветлісны и «Юннатъяс» станцияӧ, мый челядь паркын. Ставыс тайӧ абу сӧмын велӧдан программа, но Карчевский нима шӧринлӧн позянлунъясӧн тӧдмасьӧм. Это, наверное, основная ключевая задача, которая стоит и в рамках программы воспитания движений. Тайӧ медшӧр мог программаын. Ӧтмунӧмлӧн могыс — челядьлӧн ас веськӧдлӧм. Мед ныв-зон асьныс бӧрйисны, мый кӧсйӧны велӧдны туявны, кыдзи шойччыны, асьныс бӧрйӧны, асьныс вӧчӧны. Ухтаысь 15 арӧса Антон Вронский «Движение первых» дорӧ йитчис пансьӧмсяньыс, а ӧні сійӧ отсалӧ нин выль воӧмаяслы, тӧдмӧдӧ ӧтмунӧмлӧн позянлунъясӧн. Мы развиваем же не только себя этим движением. Ми ог сӧмын асьнымӧс сӧвмӧдӧй ӧтмунӧмас. Тайӧ ставыс и уналы. Уджалам муниципалитет тшупӧдын, федерациякӧд. Ӧні отсалам карлы. Асьнымӧс петкӧдлам водзмӧстчӧмын. Ме аддзи таын сюрӧс, ёна сьӧлӧм вылӧ воис. «Движение первых» да татшӧм сменаяс оз сӧмын сетны позянлун аслыд сӧвмыны, но и аддзыны томъяслы выль туйвизьяс, водзӧ нуӧдны страналысь олӧм. Владимир Уйба нуӧдіс дурмӧдчан торъяскӧд тышкасян комиссиялысь заседание. 23-ӧд воын регионын наркотикъясӧн травитчӧмыс чиніс, тшӧтш и тыр арлыдтӧмаяс костын. Цифры говорят о том, что профилактическая работа, проводимая в республике по этому направлению, имеет положительные тенденции и приносит результаты. И чтобы закрепить положительную тенденцию, мы должны, в общем, понимать, что эта работа должна продолжаться постоянно и с усилением. Ну и основное направление — это межведомственное взаимодействие. Тут одному, никому поодиночке ничего не добиться. Ну и, конечно, мы говорим в первую очередь о работе с молодёжью. Кыдзи пасйис регионса веськӧдлысь, том войтырӧс таын ӧлӧдӧм кындзи колӧ отсавны аддзыны налы занятиеяс. Регионын тайӧ уджсӧ кутасны паськӧдны. Комиын мӧвпалӧны киритны вӧр омӧля дӧзьӧритысьяскӧд сёрнитчӧмъяс. Та йылысь сёрнитісны республикаын промышленнӧй продукция юкӧнын оланпас торкалӧмлы сиӧм заседание дырйи. Нуӧдіс сійӧс правительствоӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Эльмира Ахмеева. Россельхознадзор серти регионын паськалӧ сибирса шелкопряд. Сыысь ускӧттьӧ арталӧны вӧрса пӧжар мында. В соседних регионах, вот Пермский край. Орчча регионъясын, шуам, Перым край, сійӧ паськалӧма, сэні лёк вӧчысьсӧ бырӧдӧны. Водзын бобувъяс волісны, но дыр эз овны. Та вӧсна карантин эз пыртлыны. Сёрнитісны и никотина продукция йылысь. Та серти ӧні позьӧ нуӧдны проверкаяс, медся тшӧкыда торкалӧмыс маркируйтӧм продукция. Дӧзьӧритан юкӧн мӧвпалӧ видзӧдлыны 40 вузасянін. Регионса 15 сюрс олысь пырӧдчисны нин йӧзкостса бюджет серти инъяс видлалӧмӧ. Муниципалитетъясын нуӧдісны 437 собрание. Списокын 1100 мӧвп нин. Районъяслӧн дасьлун йылысь миян репортаж. В 24-м году в рамках проекта «Народный бюджет» запланирован ремонт участка дороги по плитам на дороге Нош — Орысь. Вӧрӧдз понтон позсянь километра да джын. Весиг джуджыд машинаяс сьӧкыда воӧдчӧны. Йӧзкостса бюджет подулын сиктса веськӧдлысьяс босьтасны 2 миллион шайт и ставӧн мынасны тайӧ мытшӧдысь. Уже вторая подача заявки. Мӧдысь нин сетім заявка, медводз 23-ӧд во вылӧ дасьтывлім, но конкурсын эз вермы. Таво дасьтім смета и 24-ӧд воӧ ми веськалім. Таво Луздорын олӧмӧ пӧртасны 19 йӧзкостса уджтас, унджыкыс туй дзоньталӧм серти. Эмӧсь и инъяс пелькӧдӧм, велӧдан да культура стрӧйбаяс дзоньталӧм. Унджык уджыс мунас гожӧмнас. Йӧзкостса бюджет регионын заводитісны олӧмӧ пӧртны 2016-ӧд воын. Тайӧ кадсянь Луздорын вӧчӧма нин 130 проект. Программалӧн сьӧм вылӧ, шуам, нуӧдӧны ыджыд этнокультурнӧй гажъяс. Участие в народном бюджете помогает не только обустраивать территорию Прилузского района, но и Йӧзкостса бюджет отсалӧ пелькӧдны Луздор районын инъяс, котыртны спортивнӧй гаж, ордйысьӧмъяс. Вӧлі гижӧма этнокультурнӧй фестиваль нуӧдӧм вылӧ уджтас. И та подулын заводитісны нуӧдны лямпаӧн котралӧм серти мӧд тшупӧд. А со Кулӧмдін районын сизим воӧн олӧмӧ пӧртісны 140 йӧзкостса уджтас. Быд мӧвп вӧсна гӧлӧсуйтӧны некымынысь. Ӧні районса администрацияын бӧръясны сійӧ проектъяс, мый ыстасны республика тшупӧдӧ. Очень важно то, что сами люди выбирают эти проекты. Есть разные примеры. Зэв колана, мый йӧз асьныс бӧрйӧны. Эм уна пример. Ме, кыдзи районса веськӧдлысь, ӧтитор вӧсна. А воам собрание вылӧ, и йӧз сетӧны гӧлӧсъяс дзик мӧдтор вӧсна. Дерт, та вылӧ видзӧдӧ комиссия. Талун йӧзкостса бюджетын 13 туйвизь, и миян республика ёна водзын мукӧд регионъясысь. Тадзи йӧз да веськӧдлысьяс ӧтлаын вӧчӧны бурджыкӧн республика. Ухта да Сосногорскысь главнӧй врачьяс вочавидзисны гырысь класса велӧдчысьяслӧн юалӧмъяс вылӧ. Тайӧ школьникъясыс кӧсйӧны йитны олӧмнысӧ медицинакӧд. Аддзысьлігӧн юасисны, кӧні позьӧ велӧдчыны, ас карын либӧ республикаын, кытчӧ шыӧдчыны целевӧй договор серти да мукӧдтор. Паськыдджыка менам уджъёрт. Ухтаса 19-ӧд номера школалӧн актовӧй залыс тыр. Тані чукӧртчисны ныв-зон, кодъяс кӧсйӧны йитны ассьыныс олӧмсӧ медицинакӧд. А нӧшта локтісны налӧн бать-мам, медшӧр бурдӧдысь да районса став бурдӧдчанін петкӧдлысьяс. Челядьлӧн, карса да психиатрическӧй больничаяс, поликлиника, медицина катастроф шӧринлӧн Ухтаса юкӧн, пинь бурдӧдан больнича да кага чужтанін, синлӧн микрохирургия шӧрин. А нӧшта Сосногорскысь бурдӧдысьяс. Татчӧ локтіс зэв уна специалист. Та вӧсна том йӧзлы эм мыйысь бӧрйыны. Когда вы заключаете целевой договор, Том морт вермас кырымавны больничакӧд сёрнитчӧм да велӧдчыны мынтысьтӧг. Договорӧ индӧны став личӧдсӧ, студентъяслы мынтӧны стипендия. Кор найӧ локтӧны миян дорӧ прӧйдитны практика, туйсӧ тшӧтш вештӧны. Ординатураын велӧдчысьяслы ми весиг дасьӧсь кӧртымавны карын оланін. Татшӧм кокньӧдъяс студентъяслы вӧзйӧ Ухтаса поликлиника. Дерт, быд бурдӧдчанін зільӧ, медым унджык студент кырымаліс сёрнитчӧмсӧ буретш накӧд. Та вӧсна налӧн ӧдзӧсъяс век восьсаӧсь. И специалистъяс дасьӧсь ставсӧ гӧгӧрвоӧдны. Гырысь классъясын велӧдчысьяслы весиг котыртӧны больничаясӧ экскурсия. Сэні том улов вермас тӧдмасьны оз сӧмын уджыскӧд, но и оборудованиеӧн. Йитны олӧмсӧ медицинакӧд ышӧдӧны и школаса велӧдысьяс. Учебный план составлен таким образом. Велӧдчан плансӧ ми дасьтам сідзи, медым челядьлы бӧрас вӧлі кокньыджык босьтны вылыс тшупӧда тӧдӧмъяс медицина институтын. Ныв-зон пыдісянь велӧдӧны химия да биология, вежонас 3–4 час. Топыд йитӧдын уджалам карса больничаяскӧд. Сэтчӧ зільысьяс тшӧтш волывлӧны миян дорӧ, медым сёрнитны челядькӧд. 19-ӧд номера школаын таво медводдзаысь чукӧртісны профильнӧй медицина класс. Татшӧмсӧ шуисны лӧсьӧдны и локтан велӧдчан воын. Челядьлы колӧ сӧмын ӧкмысӧд класс бӧрын сдайтны химия да биологияысь экзамен. Медклассын ӧнія велӧдчысьяс босьтӧны нин медсестра да медбратлысь специальносьт. Та могысь ӧтчыдысь вежоннас найӧ ветлӧны Ухтаса медицина колледжӧ. Аддзысьлӧм дырйи тайӧ велӧдчанінысь педагогъяс нӧшта ӧтчыдысь казьтыштісны, мый ӧкмысӧд класс бӧрын нин тшӧтш позьӧ босьтны тайӧ специальносьтсӧ, а 11-ӧд класс помалӧм бӧрын позяс велӧдчыны да лоны фельдшерӧн. Колледж вермас лоны медицинаын медводдза воськовӧн. Тшӧтш татшӧм ордымӧд матӧ 20 во сайын восьлаліс Ухтаысь хирург Павел Вебер. Сійӧ тшӧтш помаліс карса медицина колледж, кӧні 90-ӧд воясӧ босьтіс медбратлысь специальносьт. В седьмом классе я четко для себя решил, без определенного какого-то напутствия родителей или кого-то, я решил, что я... Бать-мам менӧс эз ышӧдны, медым ме бӧрйи медицина, но сизимӧд классын ме аслым стӧча шуи, мый кӧсъя йитны ассьым олӧмӧс буретш тайӧ тэчасыскӧд. Ме сэки эг весиг вермы мӧвпыштны, мый лоа ыджыд опыта хирургӧн. Медводз помалі Ухтаса колледж, а сэсся Кировса медакадемия. Дерт, эз вӧв кокньыд, 90-ӧд воясӧ медицина тэчасыс ёна киссис, но ӧні унатор та серти вежсис бурлань. Татшӧм аддзысьлӧмъяс сетӧны ныв-зонлы позянлун унджыктор тӧдмавны медицина йылысь. Коді тӧдас, колӧкӧ, буретш татшӧм аддзысьлӧм бӧрын кодкӧ окотитас лоны бурдӧдысьӧн. Хотелось узнать о целевых направлениях. Окота вӧлі тӧдмавны, кутшӧм бурдӧдчанінкӧд позьӧ кырымавны сёрнитчӧм, медым сэсся велӧдчыны вузын. Кыдзи тыдовтчӧ, та серти эм уна позянлун. Даже не задумывались на самом деле про вот зарплатную часть. Бурдӧдысьяслӧн ӧні удждоныс абу ичӧтик. Больничаяс дзоньталӧны, вайӧны выль оборудование. Чайта да, медицинаын ӧні позьӧ уджавны. Профориентациялӧн Ухтаса шӧрин ышӧдӧ том йӧзӧс ӧні нин бӧрйыны олӧмлысь ордым. Та могысь найӧ котыртӧны уна сикас татшӧм аддзысьлӧм, больнича да карса овмӧсъясӧ экскурсияяс. Ставыс сы могысь, медым школаын велӧдчысьяс вермисны бӧрйыны удж, кытчӧ окота лоас ветлӧдлыны быд лун. «Вермӧм йылысь кевмысьӧм». Татшӧм сьыланкывйӧн Россияса конкурсын петкӧдчас Комиысь Алексей Исаков. Сійӧ пырӧдчас 2024-ӧд вося «Выль сьыланкыв» йӧзкостса конкурсӧ. Кольӧм во сэні сьылісны 400-ӧн Россияса 210 кар да суйӧрсайса канмуясысь. Павел Королёв аддзысьліс артисткӧд. Алексей Исаков зэв аслыспӧлӧса сьылӧ, татшӧмсӧ сэсся гежӧда кодлысь кывлан. Сылӧн гора ливкйӧдлӧмыс веськодьӧн некодӧс оз коль. Алексей гижӧ коми да роч кывъя сьыланкывъяс, видлӧ асьсӧ уна сикас жанрын. Но аслас творчествоын тшӧкыдджыка вӧдитчӧ сідз шусяна архаическӧй техникаӧн. Архаическое пение — это, если по-другому назвать, Архаическӧй техника мӧд ног нӧшта шуӧны якутскӧй сьылӧмӧн. Тадзи водзын сьывлісны, мойдлісны пӧль-пӧчьяс. Вӧдитчыны та техниканас зэв сьӧкыд, но та дырйи шыыс артмӧ зэв вына. «Мольба о победе» ёна торъялӧ мукӧд патриотическӧй сьыланкывъясысь. Бӧръяясыс тшӧкыдджыка кылӧны кыдзи военнӧй марш. А тані Алексей ливкйӧдлӧ сійӧс зэв аслыспӧлӧса. Зэв ньӧжмыда да лӧня, а ӧткымын здукъясӧ зэв гора. Строкаясын автор зільӧ петкӧдлыны му дорӧ ассьыс муслун, а нӧшта кевмысьӧ вермӧм могысь. Призыв к победе. Колӧ шедӧдны вермӧм, но медводз радейтӧмӧн. Эз ӧд весьшӧрӧ «Катюшалы», мый лыйсьӧ реактивнӧй снарядъясӧн, сетны татшӧм мелі ним. Чайта, буретш радейтӧм миян медшӧр оружие. Алексей кутӧ лача, мый стрӧг жюри вылӧ донъялас сылысь уджсӧ. «Новая песня» конкурслӧн финалсӧ котыртасны тавося ноябрын Ярославльын. Таӧдз колӧ венны творческӧй ордйысьӧмлысь некымын тшупӧд. Кыдзи пасйӧны конкурссӧ котыртысьяс, найӧ сетӧны позянлун том артистъяслы юксьыны асланыс творчествоӧн став странакӧд. А нӧшта найӧ зільӧны петкӧдлыны, кутшӧм енбиа войтыр олӧ Россияын. Павел Королёв, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. Комиын бара на бӧръясны райдаяс. Коми аньяслӧн конкурс Сыктывкарын мунас апрель 6–7 лунъясӧ. Мича райда ним вӧсна петкӧдчасны муниципалитетъясысь том аньяс. Арлыдныс 16–25 арӧс. Медводдза лунӧ налы ковмас петкӧдлыны коми кыв, республикалысь культура да история тӧдӧм, семейнӧй обрядъяс. Гала-концерт да паськӧм петкӧдлӧм мунас апрель 7 лунӧ Вужвойтырлӧн шылада-драма театрын. Ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын кӧдздӧдлас 11 градусӧдз, Интаын 7 градус кӧдзыд, Усинскын, Ывлавылын 9 градус кӧдзыд. Печораын кӧдздӧдлас 6 градусӧдз, Вуктыл да Чилимдінын термометръяс вылын 5 градус кӧдзыд, Ухтаын 4 градус кӧдзыд, Косланын, Ывлавылын 1 градус кӧдзыд, Мылдінын неуна лымъялас да 5 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын лымъялыштас, 2 градус кӧдзыд. Абъячойын шондӧдлас 2 градусӧдз, Сыктывкарын, Ывлавылын лоӧ 1 градус кӧдзыд. И тайӧ здук кежлӧ миян ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь.